Hai sahabat roda time, apa kabar kalian hari ini? Pernahkah kalian memperhatikan bentuk hidung masing-masing? Setiap orang pasti memiliki bentuk hidung yang berbeda. Bentuk hidung yang berbeda ini tidak hanya akan memengaruhi tampilan wajah kita, tapi juga bisa mencerminkan kepribadian diri seseorang. Namun kepribadian seseorang tidak bisa hanya ditentukan dari bentuk hidung saja. Sebelum melihat jenis bentuk hidung, kami ucapkan terima kasih bagi Anda yang telah setia bersama Roda Time dan selalu mengaktifkan notifikasi dari channel ini. Hidung mancung, bentuk hidung yang pertama adalah bentuk hidung mancung yang menjadi idaman banyak orang. Bentuk hidung ini memiliki batang hidung yang lurus naik dengan ujung hidung yang lancip. Bentuk hidung mancung mencerminkan karakter orang yang memiliki jiwa kepemimpinan, insting yang tajam, ambisius, dan selalu ingin menonjol. Mereka suka membuat diri mereka tampilan berbeda, entah itu dari segi penampilan pakaian hingga cara berbicara. Ketika si pemilik hidung mancung sudah menentukan tujuannya. Ia pantang menyerah dan selalu berusaha dengan keras. Hidung pesek, pemilik hidung pesek, memiliki karakter orang yang tidak sabaran, mudah merasa frustasi, dan mudah galau. Bentuk hidung pesek ini kecil dan pendek. Orang dengan bentuk hidung pesek punya suasana hati yang mudah berubah. Meski demikian. Pemilik hidung pesek memiliki sifat yang suka menolong dan selalu bekerja keras. Mereka juga mudah bergaul sehingga sangat disukai oleh teman-teman serta orang-orang di sekitarnya. Hidung besar. Pemilik hidung besar memiliki karakter yang kaku, tegas, dan berani. Mereka sangat suka berkontribusi dalam sebuah rapat atau organisasi tertentu. Selain itu, pemilik hidung besar juga punya jiwa kepemimpinan yang sangat tinggi. Mereka sangat bertanggung jawab dan bisa membawa perubahan dalam kelompok atau organisasi yang dipimpinnya. Sesuai dengan namanya, bentuk hidung besar memang memiliki ukuran yang cukup besar, dengan tampilan yang agak melebar ke samping. Hidung lurus. Hidung lurus atau straight nose adalah bentuk hidung yang banyak dimiliki oleh orang-orang Eropa. Ciri khas bentuk hidung ini adalah tegak lurus meruncing ke bawah. Biasanya, pemilik bentuk hidung lurus memiliki kepribadian yang bisa mengendalikan emosi. Pemilik hidung lurus sangat tenang dan tidak mudah terprovokasi. Hidung bengkok. Hidung bengkok atau the crooked nose adalah bentuk hidung yang cukup unik karena memang bentuk hidung ini bengkok pada bagian atasnya. Pemilik hidung bengkok memiliki kepribadian yang to the point. Mereka tidak akan segan untuk mengungkapkan keinginan mereka. Pemilik hidung ini juga punya sifat pendengar dan pengamat yang sangat baik. Mereka sangat pandai menilai situasi yang sedang berlangsung dan bertindak dengan penuh pertimbangan hidung Nubian Bentuk ini dimiliki oleh mantan presiden Amerika yakni Barack Obama. Bentuk hidung Nubian adalah bentuk di mana hidung atas lurus dan jatuh ke bawah. Pada bagian bawah hidung akan sedikit membesar dengan lubang hidung yang agak lebar dan terlihat sedikit jatuh. Orang yang memiliki tipe hidung Nubian adalah orang yang rendah hati, optimis, ekspresif, punya rasa ingin tahu yang sangat tinggi dan sangat suka dengan hal-hal baru. Itulah beberapa bentuk hidung dan kepribadiannya masing-masing. Anda bisa bercermin dan melihat hidung Anda. Anda boleh percaya atau tidak akan hal ini. Terima kasih telah menonton video ini dan jangan lupa ikuti terus video baru selanjutnya hanya di Roda Time. Jangan lupa komen ya.